Pueblo di Kòrsou, Den mi último mensahe na boso mi a anunsiá avansenan signifikante riba e kombersashonnan ku a hiba último tempu ku Hulanda pa yega na un akuerdo pa finansiamentu i kolaborashon duradero. Despues di esei nos no a para ketu i a sigui deliberá riba vários detaye di e kolaborashon tan importante aki pa progreso i bienestar di Kòrsou. Sentral den nos kombersashonnan resien den Konseho di Minister tabata diferente pasonan ku Gobièrnu di Kòrsou mester tuma den kuadro e eksigenshanan mará na e di dos e di tres transh pa por risibí sosten finansiero di Hulanda. Awe, despues di profundo análisis entre ami i mi koleganan minister, mi por informá boso ku durante reunionnan di Konseho di Minister riba 20 i 21 di òktober, Nos komo gobièrnu a tuma algun desishon hopi importante pa ku redukshon di nos gastunan den aparato gubernamental, maneho di nos finansa públiko i dunamentu di sosten finansiero pa medio di e pakete di sosten. Spesífikamente e siguiente puntonan a keda tratá. Huntu ku nos ekspertonan a prepará i aprobá leinan den forma di konsepto ku lo ser entregá na Raad van Advies pa formalisá e redukshon di 25% di e pakete total di kondishonnan laboral di e parlamentario i ministernan. Den e leinan, e base ku a usa pa salario di mandatarionan for di 2010 lo keda formalisá na skal 17 i e korekshon pa skal 18, basá riba e salario di funshonarionan mas altu di gobièrnu, lo no drenta na vigor promé ku yüli 2021. Pues, pa e siguiente gobièrnu. E konsepto di lei tambe ta inserá e posibilidat pa un evaluashon di e situashon finansiero ekonómiko i di e momentu ei pa gobièrnu por disidí di ekstendé e korte di salario ku ta inkluí e skal mas abou, esta skal 17, i e korte di 25%. Nos a aprobá tambe e proposishon di lei pa bai Parlamento despues di a risibí konseho di Raad van Advies riba redukshon di e pakete total di kondishonnan laboral di empleadonan públiko i semi-gubernamental ku 12,5%. Resientemente SER a risibí konsepto di un lei pa yega na optimalisashon di kompanianan di gobièrnu, kual tambe ta trata e redukshon di 12,5% di e kondishonnan laboral pa tantu gerensha komo personal di e kompanianan aki i ademas ta inkluí normanan i plafòn pa salarionan di funshonarionan haltu di e entidatnan aki. E proyekto di lei lo ser entregá alabes na Raad van Advies pa e konseho nesesario. Seguidamente gobièrnu despues di a finalisá e business case di Curaçao Medical Center ku un segundo opinion a entregá e totalidat aki na CFT. E último parti di e business case ta regardá gastunan di kuido di hospital. Por último, pero sumamente importante, gobièrnu a prepará un adaptashon di su presupuesto pa por sigui garantisá pago na e gruponan mas vulnerabel den nos komunidat pa medio di pakete di sosten. E presupuesto adaptá tambe a keda presentá na CFT. Pueblo di Kòrsou, esakinan ta pasonan difísil pero nesesario pa garantisá i salvaguardiá desaroyo duradero di nos pais. Den union i trahando huntu, nos komo pais lo bai dilanti i benefisiá di e desishonnan ku nos ta tumando awe. Gobièrnu ta keda karga su responsabilidat ni maske kon grandi e retonan ta ku nos ta enfrentá. Nos lo sigui traha dia i anochi, inkansablemente, pa logra e metanan ku nos tin dilanti pa Kòrsou. Ami, personalmente ta i lo keda hasi tur loke ta nesesario na mi alkanse pa yega na e liña final ku éksito. Na hulandes tin un dicho ku ta bisa de laatste loodjes wegen het zwaarst, esta, e lasto kilometer ta esun di mas pisá. No falta muchu pa nos yega na palabrashonnan definitivo ku gobièrnu di Hulanda i e kaminda tabata pisá. Pero, si nos ke realmente logra esaki eksitosamente, nos mester pone nos diferensha na un banda i lucha huntu na bienestar di nos pais, nos pueblo i futuro di nos yunan. P'esei, dia 30 di òktober benidero, mi mes lo ta presente durante e reunion di Konseho di Minister di Reino na Hulanda pa representá Kòrsou. Pasó mi ta kere den nos pais i loke nos por logra huntu. trahando huntu pa hiba nos pais dilanti. Mi meta ta pa Kòrsou bira aún mas fuerte, pa por sobreviví kualke reto ku presentá nos dilanti den futuro. Mi tin fe den Dios i den bosnan. Pueblo di Kòrsou, ku enfoke nos por logra esaki. Ban finalisá e trayekto aki. Ban pa un etapa nobo.